Neriuffiit Kattuffiata katersuiniartitsinissaa peqqinnissaq pillugu ambassadørinik ilinniartitsineq kiisalu telefoninik ima ittunik atorunnaarsitsiniarneq pillugu unnuk manna Illermi sammisaqassalluta aallartippugut. Maanili pulaartoraakka Neriuffiit Kattuffianni allaffissornermut ingerlatsisoq kiisalu katersuiniarnermut aaqqissuisoq Aviaja Lynge kiisalu aamma siulittaasoq Johanne M. Ezekiassen, Aja. Taavalu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siunnersorti Laali Berthelsen, tikilluaritsi. Qujan, qujan. Laali, siullermik peqqinnissaq pillugu ambassadørinik Ilulissani ilinniartitsillutit peqataaqqammerputit. Qanoq ingerlava? Ingerlalluaqaaq. Uummannami Ilulissaniilli peqataasoqarpoq, suliffeqarfiit arfinillit. Taava ullut marluk ingerlappagut Hotel Arcticimi, ullaarnganiit ualikkut tungaanut sammisaqaannaavilluta qiimanartunik, illarnartunik, suliffeqarfiit nammineq qanoq timi atorluarlugu, timi aalatillugu peqqinnerulersinnaanerat taanna anguniarlugu. Soqutiginarpaluk. Aviaja, tallimanngorpat katersuiniarnissarsuaq tassa piareersarleruttorparsi. Qanoq ingerlava? Tassa pisarnermisut ingerlavoq, pikkunarseruttorpoq, ullut kingulliit aaqqitassat qulakkiigassat massakkut ingerlatileruttorpagut. Ulloq unnullu ingerlarsoruusaannginnaavittarpugut. Ulluinnarni ullut tamaasa qasseriarluta siulittaasorpullu oqaluttarnerpugut. Siulittaasoq, qanga illit siulittaasunngorpit, kiinaa nutaajuvutit? Suu, aggustip aallaqqaataani atuutilersumik siulittaasunngorpunga. Siulittaasutut tassa ingerlasussaassallunga aappaagu maajip tungaanut ataatsimeersuarnissaq pisussaammat. Ja. Uterfigeqqissavassi, tassa Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa Neriuffiup katersuiniarnissarsuaq pillugu siullermik sammisaqassaagut. Aviaja Lynge, sooruna katersuiniarnissaq pingaaruteqartoq? Tassa Neriuffiup Kattuffiata ingerlajuaannarnissaa taavalu kræftimut ukua, kræftimut eqqugaasut ilaqutaasut arlaannaatigulluunniit tapersersuiffigisinnaanissaannut neqeroorutigisartakkagut assigiinngitsut taakkua ataavartinniarlugit. Kisianni aamma taassuma saniatigut soorlu ulluinnarni ingerlarsornissatsinnut assigiinngitsunut aaqqissortakkatsinnut iluaqutaasartunut aningaasat pisariaqartittuaannaratsigit. Taakkulu neqeroorutigisartakkagut neqeroorutigisinnaasarnagit, Neriuffiup Kattuffia qanoq aningaasaateqanngikkaluarpat ilaa. Taava ukioq manna katersuiniarnersi qanoq siunertaqartippisiuk, immaqa Aja akisinnaavaa? Ukioq manna ima qulequttatut toqqarneqarnikuuvoq ima kingunerluutit. Taanna qulequttatut. Ukiut tamaasa assigiinngitsunik qulequteqartinneqartarmat. Taava taanna qulequtaavoq kingunerluutinik tunngasut. Taamatut nappaateqarsimanerup kingornatigut katsorsartinnermi kingunerluutit timimik atuuttarmata, assigiinngitsutigut. Allanik aamma siunertaqarpusi soorlu taanna taasat kingunerluutit allanimmi katersuiniarnermi siunertaqarpisi? Tassa siunertaraara aamma soorunami imaattoq. Una 2013 aallarnerfigalugu siulersuisuusimasut aalajangersimasaat kattuffiup nammineq illutaarnissaa. Taanna aamma siunertunik ilaavoq. Soormitaava pingaaruteqartoq kattuffiup illoqarnissaa, Aviaja? Tassa una utimut qiviariarutsigu assersuutigiinnarlugu, illumut katersuiniarneq aallartisarneqarnikuuvoq pimoorullugu 2013-iminngaanniilli qanoq siunertaasuaannarnikuugami livsrummittut, qallunaatut livsrummittut taallugu napparsimasut allat aamma atorsinnaasaanik illuliortitsinissaq peqqinnissaqarfik, naalakkersuisoqarfiit, oqartussaqarfiit, Kræftens Bekæmpelse Danmarkimiittoq, allallu aningaasaliisinnaasut suleqatigalugit taanna aallartinneqarnikuugaluarami. Taava kisianni taassuma kingorna, qanoq oqassuunga, pilersitsinnissaanut assut unamminarsimagami anguniarnissaanut taavalu taamaattut illu annertunerujorujussuulluni. Taannalu utaqqiinnarsinnaannginnatsigu immaqaluunniit Neriuffimmi pisariaqartitat naapertorlugit, siulersuisuunerit aalajangernikuupput, taanna pilersinneqarnissaq utaqqiinnarnagu aningaasat annertunerujussuugamik taava qiviarnikuuaat oqarlutik. Sunaana Neriuffiup kattuffiata pisariaqartikkaa, sunaana Neriuffiup kræftertunut eqqugaasimasunullu sullissinerminnut pitsanngorsaassaguni neqeroorutaallu annertunerulissappata pisariaqartikkaat. Taava tassanngaanniit aalajangernikuupput illu pisariaqartitat naapertorlugit Neriuffiup suliarisai kisiisa aallaavigalugit, neqeroorutaalu kisiisa aallaavigalugit, kræftertullu qitiutillugit, taamaasillutik aalajangernikuupput tassa illu Neriuffimmut tulluunnerusoq pilersinneqassasoq. Taamaattumillu massakkut tassunga killeqavugut pingaaruteqarnera maannakkut naluneqanngereermat. Aja, oqarputit kingunerluutit taakkua ikiorluarniarlugit kingunerluuteqartartut katersuiniarniarlusi. Suut ukua kingunerluutaasarsimasut? Immaqa amerlasoorpassuulluta uanga aamma nammineq nalaataqarnikuugama kræftimik imaattoq. Katsorsarneqarneq pisarpoq kemornik aammalu strålertinnikkut. Taava taassuma kemo ilaa immaqa amerlasuut tusaamasimassavaat qanoq sakkortutigisinnaasut timimut allannguititsisinnaanera. Taamaammat imaattoq. Inuppassuit takugussiuk kræftersimasut aammalu katsorsartissimasut kemomik aammalu strålemik. Takusinnaaneq ajorpasi qanoq atugaqarnera kisianni nammineq timitsinniikkamik malugisartakkagut assigiinngitsuusinnaapput. Immaqa eqqaasinnaavakka qasoqqajaarsinnaanerit, sinnarluttarnerit, taavalu timikkut assigiinngitsutigut misigisartakkat noqartoorsinnaanerit imaluunniit misigisalunnerit peqittarfitigut aamma. Taavalu arlaqarpoq assigiinngitsutigut misigisartagaat. Aamma taassuma saniatigut aamma iisartagartortinneqartarpugut. Aa. So. Sammisarput taanna uterfigeqqissavarput massakkut katersuiniartut nunatsinni Neriuffiup peqatigiiffii assigiinngitsut ulluni makkunani katersuinialeruttorput. Taamatullu aamma Qeqertarsuarmi aallartereerlutik. Qeqertarsuarmi peqatigiiffik Neriuffik uninngammersoreerluni ukioq 2012-imi aallartiaqqinneqarnikuuvoq. Aallarteqqaarami uninngariarluni ingerlalluarnikuuvoq, kisianni covid-19 neqalermat katersuiniartarnerat unikaallannikuupput. Illoqarfinni allani katersuiniartoqartarneratut makkuninnga nakkakaatitsivinnik pisiniarfinnut ilioraanikuupput, aamma allanik pilersaaruteqarput. 30-ani. Tamanna ammasumik TV-bingortitsissuugut. Normuerniuteqarlutalu taavalu 8-ani 9-anilu katersortarfimmi aamma banko. Katersuiniarnermi innuttaasut peqataalluartartut Kaarup oqaatigivaa. Kisianni tapiisartut ikilinikuupput massakkumut, ataaseq nalunaarpoq tapiissuteqassalluni normuerniutissanik. Taamaakkaluartoq Qeqertarsuarmi peqatigiiffik Neriuffik ukiut ingerlaneranni katersuiniartarnerminni tapiisartut aamma nakkakaatitsivinnut ikisisartut appariartortut Kaarup oqaatigivaa. Appalaarnikuupput. Naluara suna peqqutaanersoq. Katersuiniarnermi suliassat isumagisassallu arlaqartarput. Nunalu tamakkerlugu kattuffimmut aningaasanik tunniussigaangamik nuannarisarpaat. Oqaluallannartorujussuusarpoq piareerlugit taavalu tunniussaqarluni aamma. Aamma nuannaajallannartarluni. Ja, tassa takoreerparput aamma Qeqertarsuarmi katersuiniartut. Laila, illit taamani katersuiniarnerni qanoq peqataasartigivit? Tassa angalasupilussuunikuugama takornarialerillunga ukiorpassuit. Taava nunatsinniippiarneq ajorpunga taakku nalaatillugit. Kisianni ukiut kingulliit marluk maani Nuummiinnikuuvunga. Taava angalagaluarlunga immaqa internettikkut arlaatigut malinnaasarpunga taavalu aamma tapiissuteqartarlunga, kikkut tamarmik Facebookikkut suk arlaatigut imaattoq ersarittarnermut taamatut katersuinialersoqalertillugu. Taamatut inuiaqatigiit ataatsimoorluni katersuiniartarnerit qanoq sunniuteqartarsoraagit? Assut isiginnaaginnarlugilluunniit aamma imaattoq malunnartarpoq qanoq ataqatigiitsiginersugut, inuiaqatigiittut, immitsinnut ikioqatigiitsiginersugut. Arlaatigut aamma sapinngikkaangama soorunami sunniuteqarsinnaagaangat arlaatigut ikiussinnaagaangama katersuiniartoqanngikkaluartorluunniit, inummut aamma nammineq tunniussisarnermut arlaannik ikiuilluni. Aviaja, nualluussuaq covid-19 takkummat katersuiniarnissinnut arlaatigut qanoq kalluaasimava? Imatut annertunerusumik ukiut kingulliit malugineruarput pissutigalugu taamanikkut sissuernerujussuaq annertuneruvoq taavalu aamma illersuutissamik kapuutissaqanngilaq. Assersuutigiinnarsinnaavara Katuami taamanikkut katersuiniarnitsinni annerpaamik inuit hunnorujut taqqamaniissinnaapput naak inuit 600 pallillugit taqqamaniissinnaagaluartut maleruagassat naapertorlugit. Taava kisianni taamanikkut suna tamaat immikkoorteqqissaarlugu nipilersortut, qanoq oqassagunga, Hans Lynge Salimiitillugit, call centeri inerisartakkamiiniitillugit, apersugassat sofamiit qanoq oqassagunga, café qulaaniitillugit, tassa inuit suna tamarmi immikkoortillugit, kisitseqqeqqissaarluta isersinnaasut, suna tamaavia maleqqissaarlugu, qanoq pikkunartumik taanna naammassiniarnikuuvoq pissutigalugu katersuiniarnermi inuppassuit ataatsimoortaraluaramik. Taava qujanartumik massakkut una katersuussinnaanissamut piumasaqaatit malissavarput. Tassa imaappoq isertussat, takkuttussat, peqataasussat kikkulluunniit piumaffiginikuuagut, takkutissagunik pinngitsoornatik marloriarlutik kapitereersimassapput. Taassumalu saniatigut soorunalimi assersuutigiinnarlugu nalaataqarsimavoq immaqa qanoq oqassagunga, testertissimagunik taava angerlarsimaannartariaqarlutik. Aatsaat negativimik akissutissarsisimallugit peqataasinnaallutik. Aamma kisitsisitigut maluginiarnikuuvarput soorlu assersuutigiinnarlugu siullermik eqqarsaraluaratta ukiut kingullermik tassa corona peqqutaalluni isertitsinerput annikinnerujussuussasoq kisianni sunaaffa rekordiliinialeratta angalasoqarpiannginnami. Maannakkullu angalasoqarnerujussuulluni taamaattumik pissanganarpoq sumiippugut ukioq manna ila. Corona aamma qanoq inuiaqatigiinni aningaasatigut, aningaasakaaviiaarnerani aamma kalluaasorujussuunikuugami taamaattumik pissanganaqaaq. Aap. Oqarputit siorna allatulaa aaqqissuisimallusi katersuiniarassi. Ukioq manna taava qanoq katersuiniarnersi aaqqissuuppisiuk? Ilikkarfigalugu ukioq manna aamma Katuamiinnikuugatta Katuamiittullu uagut siullermeertutut misiliutigigamitigut taamatut aaqqissuinermi ilikkaassisimallutik kisianni aamma uagut ilikkaassinerulluta, aamma aalajangersimasut, qanoq oqassagunga oqartarnerat lokationissat, taava killilerneqariataassagaluaratta piareersimaneq tamakkua, qanoq oqassagunga piareersimaffigisorujuuvoq massakkut kisilereerpakka kikkut qasseqarugut isersinnaanersut, kikkut peqataasinnaanersut, call centerimiittussat immaqaluunniit KNR-iminngaanniit sulisoqassiussappat, Teleminngaanniit sulisoqassiussappat, Neriuffimminngaanniit takkuttussat qassiussappat, siakkinni tunisisussat qassiussappat, qanoq annertutigissappat, suna tamarmik imaattoqqissaarparput. Kisianni siakkinni tunisisut nikerarsinnaagamik taava immaqa imaaliorumaarpugut soorlu amerlavallaalissappat tunisereerpata qujanaq. Aap, uterfigeqqissavakkit massakkut avannarpartilaassagatta. Tassami maanna Uummannamut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput Neriuffiup katersuiniartitsineranut tapersersuilluni sapaatip akunnerata siuliata naanerani arpannermik aaqqissuisuussisoq Anguteeraq Grønvold. Aluu, Anguteeraq. Aluu. Arpatsitsineq qanoq aaqqissuunneqarpa? Tulluussaasorujussuullunga immaqa oqaannaraanni Uummannami arpanneq eqqaaginnaraanni, arpattartoqarpiannginnami maani taavalu katersuiniarnerulluni arpannerinnaanani. Taava suna tamaat tulluussarniarsarinikuuara soorlu katersuunniarluassagutta taanna qanoriliorniartugut Uummannarlu arpattartoqarpiarnani. Taava ikittuarannguit arpanniarpata katersuiniarneq aamma annikinnerussooq. Taava qanoq peqataatilluartoqartissinnaavarput taakkua eqqarsaatigalugit soorlu kikkut tamarmik periarfissikkusullugit aamma arpannerinnaatinnagit pisunneq ilanngunnikuuarput taamaammat aamma takkuttoqarneruvoq arpattunut pisukkiartunut nalunaarallutik qujanartumik 50 sinnerpai taava Uummannarlu qummukajaqartorujuulluni 24 tiimilu sivisulluni arpanniaraanni taava imaat, qummukajaannginnangajaagami sakkortussagami qummukajaqannginnersiorlunga ruutiliornikuuvunga aamma. Kakkaammi. Piumassutsiminnik ikiuukkusuttut, qanoq pissarsiorneq qanoq ingerlava? Piumassutsiminnik ikiuuttussanik katersineq naatsorsuutiginikuuara ikattalaat ikiuukkusussasut kisianni naatsorsuutigisaraluakka ilai arpakkusullutik tassa imaat nalunaarnikuupput ilai pisukkusullutik. Taava kisianni ikiuuttut 20-t missaat imaat 20 inulaarlugit qujanartumik naammallutik taamaalilluni aamma 24 tiimit iluani ikiuuttoqaannaavilluni, varteqaannaavilluni, normulersuisoqaannaavillunilu, nerisassiortoqaannaavillunilu pivoq iluatsittorujussuarmik qujanartumik. Torrak. Suliffeqarfiit qanoq suleqataarusutsigippat? Suliffeqarfiit soorlu maani Uummannamiinnerupput ikiuukkusuttut aamma soorunami avataaninngaanniit Uummannamiinnaanngikkaluaq suliffeqarfinnik ikiuuttoqarpoq peqatigiiffinnillu. Ima assigiinngitsunik ikiuuttarput soorlu ilai suliffeqarfiit imaaliorput ima oorimik tapiillutik ima arpattut tamarmik agguagassaannik taakkua tamarmik Neriuffimmik nakkartitasaannik. Taava aamma ilai imaaliorlutik nerisassanut tapiillutik ilai højttalerit, ilai scenemut tapiisut, ilai tassa nerisassanut taava arpattunuunerupput tapiisut. Aap. Naggataata tungaatigut, soormita taamatut tapersersuerusussimavisi? Tassami kræft nappaassuup imaannaanngitsoq sakkortooq nunatsinni atorneqangaatsiartoq ajoraluartumik. Taavalu aamma soorlu Neriuffimmik iseraanni, Neriuffiup pisariaqartitarivai soorlu aamma suliffeqarfiit aningaasanik tapiisinnaanissaat aamma suliffeqarfiinnaanngillat. Aamma piumassutsiminnik ikiuuttussat aningaasanik tapiisinnaasunut tassa pisariaqartitsigamik. Taamaammat aamma uanga akisussaaqataanerput Uummannami takutikkusupparput. Aamma uanga misiginikuuara aamma uanga qanigisanik kræftimik annaasaqarluni qanoq ajortiginersoq. Torrak, tassa katersuiniarluni arpatsitsinermik aaqqissueqqammersoq Anguteraq Grønvold, qujanarujussuaq toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagatsigit. Ja, tassa maanga studiumut uteqqippugut. Taamatut sinerissami katersuiniartoqaraangat Neriuffimmik qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa siullermik soorlu assersuutigalugu oqaatigisinnaavara Neriuffiup kattuffiat, tassa peqatigiiffiit immikkoortortat kattuffigivaat. Taavalu taakkua peqatigiiffiit immikkoortortat aamma ataani, qanoq oqassapput, peqatigiiffiup ikinnguteqarput, Neriuffiup ikinngutaanut taaneqartartut. Taava ukua katersat soorlu Neriuffiup kattuffiata suliniutissaaniipput, soorlu Neriuffiup kattuffiup kivissinnaasaanik suliniutissat. Taava kisianni aamma immikkoortortat nammineerlutik aningaasaateqartarput, taavalu aamma Neriuffiup ikinngutaa nammineerlutik katersuiniartartuupput. Ukiup affaalu sinnerlugu soorlu ilaasortaasimagaanni immikkoortortami taava periarfissat, soorlu taperneqarnissamut, angalanissamut immaqaluunniit soorlu nerisaqarnissamut arlaatigut periarfissaqartarluni. Una katersuiniartarnerit assigiinngitsunik siunertaqartarput. Tassami ila una Neriuffiup kattuffigimmagu taava Neriuffik peqatigiiffeqarluni taavalu ima Neriuffiup ikinnguteqarlutik. Qanoq sunniuteqartarpa, soorlu Uummannarmiut takuarput nammineerluni nammineq kajumissutsiminik katersuiniarsimasoq. Qanoq sunniuteqartarpa? Soorunami tulluusimaarnaqaat nammineq piumassutsiminik iliuuseqarusulluteqartut. Ima tapersersuisut assut tulluusimaarnaqaaq aamma una aatsaannguaq saqqummertoq inuusoqaluni aamma nammineq aamma taamatut nalaataqarsimanini imaat. Eqqaallugu taamatut katersuerusussuseqarnera soorunami nuanneqaaq takutitsilluarneruvoq aamma. Peqataarusussuseq. Ja, Aja, illit tassa siulittaasuuvutit kisianni aamma kræfternikuuvutit. Qanoq pingaaruteqartigaa Neriuffik tapersersussallugu nappaammik eqqugaasut eqqarsaatigalugit? Soorunami neriuffeqarneq pilersinneqareermat, ullut ukioq arlaqalersunik ingerlalereermat, taamaammat aamma pingaaruteqarpoq Neriuffik nammineq inerisartuassalluni assigiinngitsutigut. Taavalu taakku inerisarneq assigiinngitsutigut, taanna siunertaqartuaannartumik ingerlammat, taamaakkami aningaasat aamma pisariaqartitsipput. Pingaarnertullu nappaammik eqqugaassimasut taakku aamma qulequtaajuarmata, taava pissarsinissaat aamma taakku. Kræfteqalersimagaanni Neriuffiit Kattuffiat qanoq saaffigineqarsinnaava? Qanoq ikiuussinnaava? Tassa imaappoq. Neriuffiup Kattuffiani uanga sulisutuaavunga, tassa ukiut kaajallallugu aalajangersimasumik atorfilittatuaavunga. Neriuffiup Kattuffianut allaffiit ammatillugit attaveqartoqartuaannarsinnaasarpoq. Soorunalimi ulluni makkunani ilaatigut, qanoq attaveqaatigut kallualaarnikuugamik, akunnalaarsinnaasarpoq. Kisianni taassuma sanatigut immikkoortortanut innersuussisarpugut oqaloqatiginninnissamut pisariaqartitsisoqaraangat. Immaqaluunniit legaatinik qinnuteqartoqarniaraangamik qanoq iliussanersut napparsimaveqarfik suleqatigisarparput. Tassa taakkua imaattoq, qanoq oqassagunga, periarfissaasarput saaffigineq aamma mailikkut attaveqarfigineqarsinnaasarpugut, assigiinngitsutigullu attaveqarfigineqartarluta. Taamaammat sapinngisamik ammaffiginniartuaannartarpagut saaffiginnittartut. Una eqqaassagami, ila eqqarsaatigissagaanni ukiumut 200 sinnerlugit kræftimut eqqugaasarput. Taakkulu aamma ilaqutai aamma ulluinnarni kalluarneqartarlutik. Taamaattumik telefoni una aalalaaginnaavittarpoq. Taavalu soorlu naatsorsoriarani immaqa massakkut soorlu uge 39-miippugut, 170 pallereerpaat legaatimik qinnuteqarnikuusut saaffiginninnikuusut pinikuusullu. Tassa sapaatip akunneranut avillugu inuit sisamat kræftilersimallutik paasisarpaat nunatsinni. Kakkaammi, amerlasoorujussuuvoq. Ja. Sammisarput soqutiginaraluaqisoq katersuiniarluarnissassinnik kissaappassuk, maannakkut sammisami allami saassagatta. Oqarasuaatit angallattakkat takussaavallaanngikkallarmata telefonit inuunitsinnut ilaalluinnarput. Hallo? Ja, aatsaat Rosanna. Ja. Oqarasuaatilli angallattagaanngitsut maanna atorneqartut qaqutiguulernikuupput. Ilumut. Taakkuninngalu atorunnaarsitsiartuaarneq Tele-Postimiit maanna sulissutigineqaleruttorpoq. Telefonit qangatuulaartut pulaartuttamita qanoq eqqaamasaqarfigaat? Massakkorluinnarluinnaq atuatsiilaqqivas. Ja, ilissi oqarasuaatit angallattagaanngitsut qanoq eqqaamasaqarfigivisigit? Uanga meeraaniit eqqaanartippakka kammalaat arlaat sianertartut. Pulaarsinnaavunga imaluunniit aneerusuppit. Taavalu aneeraanni attavigineqarsinnaanani. Ilissimi? Uanga imaattoq. Qanoq. Una telefonnummerpulluunniit meeraallungalu eqqaamavara kikkut qanoq normoqarsimanersut, taakkua kammagut. Taavalu Danmark 2 takkummat, takuneqarsinnaalernikuugami kina sianernersoq. Illimmi Aja? Ataataga niuertorusiugami, taava uanga niuertorutsit illugisaanni najugaqartaratta, taava telefoneqartitaajuaannarami. Taava imaat. Eqqaamasakka malillugit ila telefoneqarneq illuni tamani suli atuutileqqajanngitsoq meeraqatitsinnut tanngassimaarusaq. iluatsigisarnikuuara. Uffa nammineq uanga piginngivillutik oqartarnikuuvugut. Uagut una aperput ila takuniaraa meeraqatit pulaartoqarsimallutik. Attussanngilarsi soorlu. Tanngassi aamma imaat qanoruna. Eqqaamaniartarpara ila eqqumiit telefon tigullugu illuatungaani imaattoq qanoruna. Oqaluppaluttoq, oqaluusaqarneq ila aammalu taamanikkut meeraanitsinni aamma kikkut tamarmik telefoneqannginnami. Taava niortorutsi illuat telefoneqartitaagami peqquteqavissumi ila nunaqarfiit iluanni pisoqassappat taanna attaveqaataasussaagami politiinut imaluunniit napparsimavinut ila. Taamaakkami uagut oqartarnikuuvoq uagut aperput ila uffa piginngivillugu. Alutornaqaaq aamma imaat. Kisianni normu eqqaamaqqissaanngilakka taamanikkut normuusimassaaq. Kisianni quianartunik arlaannik ilissi eqqaamasaqarfigivisiuk telefoni? Uanga tusarnaarsinnaanikuunga taanna telefoni marluuppat angerlarsimaffimmi oqaluussaqartoq taava telefoni alla tigullugu taava tusarnaarsinnaalluni. Tusarnaartarnikuuvoq. Ja. Illimmi Aviaja? Angajoqqaaqarama ukua imaat qanoq suliffitsigut angalalaartuaannartut taava inuusuttuaraalluta eqqaamavara, anaana aallaqqasoq angajoralu uangali taava telefoni aappaatigoriarlugu uanga aamma uanga tullinnguuppunga. Oqalugiarlugu. Suu. Telefonboksimi aamma arlaatigut qanoq eqqaamasaqarfigivisiuk? Qasigiannguani telefonboksi eqqaamavakka 1 kroninik nakkaatitsivigit, 1 krone putoqanngikkallarmata. Taava imaattoq. Tupigusussuarnikuuvunga aatsaat immaqa siullerpaamik misigivara, qanoq oqassaanga, perulluliortumik qanoq perulluliortoqarsimasoq takullugu imaat aserorneqarsimasoq savimmineq, aalisavimmineq. Ila meeraalluni arfineq-marlunnik missaani ukioqarluta. Qasigiannguani ABCD-niikkallaartut ataani, imaattoqarami. Telefonbokseqarami. Taava taanna aserorneqarsimasoq. Oorillu tiguneqarsimalluni. Pissanganaq. Ja, massakkut ilanngutassiami takusaqalaassaagut. Tassa oqarasuaatit angallattagaanngitsut atorunnaarsikkiartuaarneqalernera pillugu Tele-Postimut paasiniaavugut. Atorunnaarsitsiartuaarnerlu sumik peqquteqarnersoq apeqqutigigatsigu suliffeqarfimmik attaveqaqatigiinnermik suleqataasoq ima akivoq. Tassa taamatut taarsersuinermut peqqutaavoq angerlarsimaffinni oqarasuaatinut angallattagaanngitsunut teknikki atorneqartoq attaveqartitsinermut taanna pisoqalinikuugami. Attaveqaasersuineq nunarsuarmi tamarmi aamma pisoqalinikuugami. Taakkualu aamma kinguaartissaannik sanaartorneq uninnikuulluni. Maani nunatsinni oqarasuaatinut angallattagaanngitsunut attavilersugaaneq suli atuukkallartinneqarpoq. Kisianni tassa maannakkut attanneqarsinnaajunnaarnikuulluni. Taamanna atorunnaarsitsiartuaarnermi qanoq periuseqarpisi? Tassa ukiuni makkunani atuleriartuinnarpagut oqarasuaatit angallattakkat. Taavalu taakku atorneqarsinnaapput inoqarfinni 4G atorlugu attavilinni. Taakkunani suminngaanniilluunniit atorneqarsinnaallutik. Taava nunatsinni oqarasuaatinik angallattagaanngitsunik atuisut 8000-it missaaniissimapput katillutik. Taavalu taakkunannga maannamut 2600 sinnilaarlugit oqarasuaateqarnermi angallattakkanut nuutsinneqarsimalereerput. Oqarasuatinik angallattagaanngitsunik atugaqartuusut tassaanerpaagunarpoq aamma utoqqaat avinngarusimasuniittullu. Taakkua qanoq iliussappat? Tassa nalunngilarput oqarasuaatit angallattagaanngitsut atorlugit attaveqarneq utoqqartatta ilaanninngaanniit ornigineqarnerullunilu toqqissisimanartinneqartoq. Tassa aamma paasinarpoq utoqqaat tamakkua ilaat ilaquttaminnik ikiorneqarlutik tapersersorneqarlutillu angallattakkanik peqalersartut. Tamannalu assut qujanarpoq. Taavalu maani Tele-Postimi uagut aamma utoqqaat oqarasuaatinik angallattakkanik atuisunngorniarlutik saaffiginnikkaangata aamma ikiornissaanut piareersimasarpugut. Taavalu oqarasuaatikkut sianerlutik saaffigisinnaavaatigut, saaffigisinnaajuaannarpaatigut 80 80 80-imut. Tassanngaanniillu taava siunnersorneqarneq ilitsersorneqarnerlu pisinnaallugit. Ja, telefoniniit mobilinut nuunnermi nammineq normutoqarisaq atuinnarneqarsinnaanersoq Tele-Postimiit misissorneqarsimavoq. Ajoraluartumilli tamanna teknikkikkut ajornarsimalluni. Taamaammat atuisut Tusassimut atuisuuffimmik nutaamik normutalimmik neqeroorfigineqartarput. Ja. Telefon sammereeratsigu mobili atuleqqaarnerani aperilaarusuppassi, aamma eqqaamasaqarfigivisiuk qanoq taanna mobili takkuteqqaarnerat, Laila? Uanga 13 ukioqarlunga mobilitaaqqaarpunga saqqummeqqammiusat. Taava Ericsson antennerujussualik. Taava mutinngornerulaarlutik antennimik kisumik ikkussisinnaallutik. Taava kingusinnerulaartukkut SMS-ersinnaanngorluni. Imaat. Kisianni soorlu sumiluunniit, sumikkaluaraanniluunniit sianersinnaalluni. Taava sianeqattaarnaruloorluni. Ilissimi. Uanga taamanikkut mobilitaaqqaarpunga Sverigemi najugaqarlunga inuusuttuaraallunga, tassa inuusullunga. Nokia. Nokia. Qujan. Qanoq oqimaattoq, aserunngisaannartoq, massakkut skærmigusuallallutillu qupillutillu. Kisianni taanna mobil naatsorsuutigineqarsinnaasuaannartoq. Kisiannilu aamma soorlu angalalaarluni, biililaarluni attaveeruttaqattajaana apeqqutaaqqinnaarluni taamanikkut illoqarfiunerusuni attaviit. Taava aqqusinerni soorlu ungasissuni biilersimagaanni orpippassuarmik immaqaluunniit motorvejikkoorluni attaveeruteqqajaasarneq taamanikkut pivoq. Illimmi Aja? Alutornaqaaq, ila sungiusimagatsigit tigoriarlugu illup iluani sianerneq. Taava angallattaganngormat alutornaqaaq, kisianni aamma oqimaaqaaq, ila antennilertagaammat taava opladeri aamma annertulaarlutik tigumminerit imaat oqimaalaartuullutik, kisianni oqaluussileraangama antennianut nusoriarlugu ammariarlugu ila. Alutornartorujussuuvoq. Aja. Mobiilisi ulluinnarni qanoq pingaartigilernikuua? Uanga soorlu taasinnaavara, Neriuffiup Kattuffianni allaffimmi ajoraluartumik sapaatiummat, serverummimi imaattoq. Imermik kuuttoqarsimagami taava internettikkut attaveerulluta. Taavalu una katersuiniarneq ima pingaartigilara ulloq unnullu ullaakkullu imatut attaveqaannaavillunga. Taava nammineq privatimik mobiilera tigullugu, Neriuffiup mobiilia tigullugu, aappaa assiliutigisarlugu, aappaa siarnutigisarlugu. Taavalu soorlu dokumentinik imaattoraangama una nassiussissut qanoq allaannginnami marlunnik skærmiliinnarluni ila. Una attaveqaat, una soorlu attaveqaatitut iPadilerlunga imminut oqaluutsinniarsaralugit, tassa taama iluartigaaq, qanoq ajornartoorfimmi taamatut, soorunalimi mikisuararsuugaluarput ila unalu oqinnerujussuulluni skærmilerluni, sulisinnaaneq kisianni iluaqaaq taamatut annaassiniarsinnaalluni. Aja, illimmi, taamatut telefoni atorunnaarsinniarneqartut qanoq eqqarsarpit, mobiiliinnaat atulertussaasut? Tassa paasisakka malillugit ila ineriartorneq taama ingerlavoq. Arlaat nutaanngoriartortillugit nutaanngitsut peeriartuaarneqartarput. Kisianni tassa ullutsinni immaqa tamaavitta pisariaqartipparput mobiili. Ingammik aamma meeraqarluni. Ila meeqqat mobiilitaartinneqartarput attavigisinnaajuaannarniassagatsigit ila. Ingammik illoqarfik angeqimmat ila meeqqallu atuarfiit assigiinngitsunik taava attavigiuaannarnissaq iluaqutaassaqaat, suu. Taamaammat ullumikkut sianiinnarlutik atortagaannginnamik. Uanga sulillunga atortupilussuusarpakka aamma mailiinnassitsinerit. Arlaannik pinartoqartillugu tassunga isipallassinnaalluni. Taavalu uanga suliakka aamma internetsimik atasupilussuusaramik. Taava tassa sumikkaluaraanniluunniit taanna sulisinnaaneq uani pingaaruteqalaartupilussuuvoq ullumikkut mobiileqalernikuugatta ukuunnaanngitsut. Aamma iluaqutitaqarpoq ila aningaasanik nuussisinnaanngorluni ila. Assiliisinnaanngorluni ila. Assi nassiuteqqinneqarsinnaajuaannarluni. Ja. Tassa taamaalilluta oqarasuaatinut tunngasut sammereeratsigit peqqissutsimut ambassadøri oqaluuserissavagut. Laali, Ilulissaneeqqammerputit, sulerigavinuna? Tassa Kalaallit Timersoqatigiit Kattuffianni atatillugu taakkua aaqqissuussaannik suliffeqarfinnut peqqinneq pillugu ambassadøritut pikkorissaagatta. Taava ullut marluk ingerlapput suliffeqarfiit arfinillit, Uummannap Ilulissallu peqataapput. Taava siornatigut aamma Nuummi, Maniitsumi Sisimiunilu aamma taamatut ingerlatsisoqarnikuupput. Una ukioq manna aaqqissuussaq eqqarsaatigalugu qanoq ingerlava? Ingerlalluaqaaq, assorujussuaq aamma peqataasut nuannisarput. Inuit 15 peqataapput. Taava imatut issiaannaavittoqarnani immaqa eqqarsartarpugut ilaa amerlanertigut pikkorissaasoqartillugu, susoqartillugu ilinniarfiit amerlanertigut immaqa najangalertut immaqaluunniit ulloq naasaratsigu arfineq-pingasuniit sisamat tungaanut. Kisianni taamaattoqanngivippoq uani qiimanaannaavilluni arlaatigut sammisaqaannaavilluta, issiaannartuunngilagut immaqa nikorfanerugulluunniit issianerminngaanniit sammisaqartitsiinnaavilluni, qiimmassaasunut timimik aalatitsinerit silami qanoq, ataatsimiutigalugu pisuttoqarsinnaanera assigiinngitsorpassuit suliffeqarfiit atorluarsinnaasaannik tassani uku peqataasut tuniorartipput. Aap. Taanna ambassadørit ilinniartitsisarneq sunarpiaasoruna? Tassa Timersoqatigiit Kattuffiata aaqqissuussarivaa oqareernittut. Taava immaqa una visionerivarput, 2030-mi nunarsaq tamakkerlugu timimik aalatitsinerpaanngornissarput, nunarput. Taamaattoq una tamatta arlaatigut sunneeqataasinnaaniassagatta, suliffeqarfiit iluani aamma qiimaneruleraanni, peqqinneruleraanni, sulinngitsoortarnerit immaqa annikillillutik, inuit qiimanerulerlutik, ilaqutariit iluani immaqa aamma qiimanerulerlutik, soraaraanni qasutatooqqanani, taamatut sunniisinnaanerit amerlanermut, suliffeqarfikkut arlaatigut timimik aalatitsilaartarneq taanna. Ilissimi Laali tusaanerani qanoq pingaartitsigisarpisiuk suliffeqarfimmi sulitillusi aalasarnissarsi? Uanga piffissaq kingulleq suleqatigalugu imaat pisuttarpugut. Qassit kilometeriussanerpoq ila ullormut pisulaartuaannarpugut kaajallaannik iluaqutaasaqaaq uninngaannarata aamma illup iluani imaattoq. Arlaannik aalarujuttarpugut pimooruterujussuanngikkaluarlugu kisianni pisunnerit anillannerit ila. Kisianni tassa ullormut pisutalernikuuvugut. Ja. Iluartorujussuuvoq aamma pisariaqarpoq timimut. Ja. Aviaja, illimmi? Tassa uanga oqarnittut ukiut iluittumi qanoq oqassavunga, sulisutuaallunga, allaffissornermillu suliaqartuullunga annertunerpaartaatsigut. Unalu Neriuffimmi soorlu, Neriuffiup Kattuffiata allaffeqarfiani tassa attaveqaataasuullunga una qarasaasiaq saavaniinnissara, attaveqarfigineqarsinnaanissara suliakkalu allaffissornermut tunngasorujuullutik. Taamaammat uninnga qanoq oqassavunga. Allaalluunniit ulloqeqqarnissara puigortarpara, alarmilertarpara ulapiffiup nalaani. Tassuuna immaqa oqarsinnaavoq imminut qanoq oqassaanga paarivallaartuunngilanga kisianni aamma suliaritinnikuunerit peqqutaallutik, qanoq aatsaat oqarfigineqarnikuugaluarput massakkut piffissanngorpat aalallualaarnissat. Suli imminut pissassaarujoq. Aap. Yes, tassa aasaq manna Ilulissani qanittukkut peqataasimasoq massakkut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Tassa Ilulissanut toqqaannartumik attaveqassaagut, taavaniipporlu peqqinnissaq pillugu ambassadøritut Ilulissani ilinniaqataasimasoq ilaat Aputsiaq Nielsen. Aluu, Aputsiaq. Aluu? Illit perorsaanermi ilinniarfimmi SPS-imi perorsaasunngorniarlutit ilinniarputit. Peqqinnissaq pillugu ambassadørissatut ilinniaqataaninni suut pissarsiaqaatigaagit? Tassa ullormut aalalaarnerit qanoq timimut sunniuteqarsinnaanerit pingaartumik ullormut ilinniarfiusup nalaani. Suliffeqarfinnilu soorlu perorsaanermi ilinniarfiit suliffeqarfiilluunniit allat eqqarsaatigalugit. Qanoq ullormi suliffiusumik timimik aalatitsisinnaaneq qanorlu suleqatit ilinniaqatillu timimik aalaaqatigisinnaaneraannut sakkussanik pissarsiaqarfiuvoq. Ullut taakku pikkorissarfiusoq ingerlaneranni saqqummiisoqarsillugu soorlu timerput aalatilaartuaannarparput. Nalinginnaasumillu perorsaanermi ilinniarfimmi ilinniarnitsinni sammisat ilaatigut oqimaattarput. Ilaatigullu pissangaatsiartarluta ullut ingerlaneranni. Ugguuna malunnarpoq pikkorissornitsinni saqqummisoqarsimatillugu timip aalatilaartuaannarnera eqeersimaarnartorujussuusorlu taanna. Taavalu eqqarsaatit allamut saatilaartarnerat nukissanik tunisisarlutik. Ulluinnarni eqqarsaatigisarsimanngisatit suut paasivigit? Soorlu ilinniarfitsinni perorsaanermi ilinniarfik eqqarsaatigalugu suliffeqarfiuvoq assigiinngitsunik atorfilittalik. Taakkunani ilinniartitsisut allaffimmiut kantinami sulisut pitiilillu pikkorissaqataapput. Ulluinnarni imannak tamakkunani atorfillit toqqaannartumik qanimut attaveqarluinnaq ajorpagut. Uanili suliffeqarfinni aalanissaq pillugu pikkorissarnitsinni eqqartorneqartut ilagivaat suliffeqarfik tamaat ataatsitut isigalugu ataatsimoorluta ila qanoq sammisaqaqatigiissinnaanersugut, aalaaqatigiissinnaanersugut. Taamatullu ilinniarfimmi attuumassuteqartut allat naapinnerani peqatiginerisugut qaninnerulersitsisut ippoq. Misigisat nutaat nuannersut illornartullu ulloq allatut immersuppallassinnaasarlugu. Uani timimi aalatitsineq pingaarnertut ataatsimoorluta timitalernissaa suliniutissatut suliffeqarfiup iluani soqutigisaqaqatigiinnerput tassuunatigut erserpoq. Pikkorissarnermimmi suut tupaallaatigaagit? Tassa ukua suliffeqarfimmi imannak SPS eqqarsaatigalugu allaffimmiut allalluunniit imannak ullormi ilaa qanoq tassami naapittarpagut, soorlu allaffiliarnitsigut allalluunniit. Taava uani sammisaqaqatigiinnerani aamma inuttut naapissinnaanerit soqutigisagullu taassuma timimi aalatitsinissaq tungaatigut assigiissuteqartut nuannerunartumik suleqatigiinnissarput pilersaarutinik ilaalerluni. Taava maannakkut qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa maannakkumuallartoq oktoberip aallartinnerani aappaagu aggustip tikillugu perorsaanermi ilinniarfimmi timimi aalatitsinissamik pilersaarusiornikuuvugut pikkorissarnitsinni. Inuttalersornikuugullu piffinni sorlerni kikkut timimi aalatitsissanersut akisussaasuissanersullu qanorlu periuseqassanerluta. Timip alatinnissaa eqqarsaatigalugu uanilu pingaartipparput ataatsimik ikioqatigiilluta timitalernissaa anguniassallugu. Taamaammallu aamma qaammatikkaartumik naapittarniarluta nalilersuillutalu qanoq ingerlasimanerluta aammalu qanoq ingerlariaqqikkumaarnerluta. Ja, tassa peqqinnissaq pillugu ambassadørissatut ilinniaqataasimasut ilaat Aputsiaq Nielsen, qujanaq toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagatsigit. Ualu qujanaq. Ja, Laali, tassa Ilulissani pikkorissaqataasimasut takoqqammerparput. Alloriarnerup taava tullia suussava? Tassa massakkut nammineq suliffeqarfimmit iluani qanoq iliuuseqarsinnaanerlutik planiliornikuupput. Taava ingerlatinnissaa taanna piviusunngortinnissaa taava tullinnguuppoq. Taava aprilimi modul 2 aallartissavaat, naapeqatigeqqissaagut. Taamaasilluta sumut killippat, suna aporfeqarsimappat, qanoq iliortoqarsinnaava. Taavalu immaqa siunissamut qanoq nammineerlutik nukittunerusumik taakku ingerlasinnaanerlutik. Ja. Illoqarfimmik allat pilersaaruteqarfigineqarnerlutik. Tassa neriuppugut siunissami apeqqutaallutik suliffeqarfiit piumassuteqassanersut. Amerlasuut immaqa eqqarsartarput, akisuallaassaaq suliffitsinnut sulisut tamarmik 15 minut, halv timeluunniit timimik aalatittarnissaa. Kisianni immaqa misissuinerit aamma takutinnikuuaat timimik aalatitsisarani suliffiup iluani suliffik nuannarineqarnerulissaaq, qiimanerulissaagut, oqareernittullu napparsimasarnerit ikilissapput, taamaasillutik annaasaqarfiussanngillat, taavalu qiimanerusunik sulisoqassallutik. Taava neriuppugut taamaasilluta siunissami Kalaallit Nunaata sineriaani arlaat suliffeqarfiit kikkulluunniit tulluarsarsinnaagamik uagut pikkorissarnermut peqataarusussasut attavigillutalu. Maannamummi aqqusaariikkatit illit takusatit qanimut aallaavigalugit suliffeqarfiit qanoq tapersersuitigippat? Uku suliffeqarfiit arfinillit ilaasut tassani takutippaat tapersersuillutik. Taavalu tassani immaqa amerlanerpaat apeqqutaasarpoq qullersaat qanoq timimik aalatitsineq isigineraat, immaqa suliffimmi qanoq pingaartigiva. Taava immaqa amerlasuut ilisimanngilaat qanoq inummut suleqataasunut, ilaqutaasunut qanoq pingaartiginersoq timimik aalatitsilaartarnissaq. Immaqaluunniit ataatsimiissagaanni pisuutigalugu ataatsimiilluni. Arlaatigut sivikitsunnguamik 15 minutsiluunniit ullup ingerlanerani timimik aalatitsilaartaraanni qanoq ajunnginnerusumik sunniuteqarsinnaanera. Ileqqunik taamatut allanngortitsiniarneq qanoq sivisutigisinnaasarpa? Inummiit inummut assigiinngilaq soorunami. Kisianni sunaluunniit aallaqqaammut artornarsinnaasarpoq allanngortissallugu. Taava kisianni nammineq timikkut malugisinnaagaanni inernera soorunami tassani nuannersiartulertarpoq taava soorlu imminut unammillerusunik aamma sakkortusiartorluni. Suleqatillu ingammik immaqa unammillilaartaraanni tassunga immaqa eqqugassaqartilaartarlugit nuannersiartortarpoq taamaasilluni. Aa, suliffeqarfiit taava suli amerlappat taamatut ambassadørissaminnik toqqaasariaqaraluartut. Tassa uanga isummanni suliffeqarfiit tamarmik taamatut ingerlatsisinnaasuuppata torrassagaluaqaaq. Kalaallit Nunaat peqqinnerusoq, nukittunerusoq siunissarissagaluarparput. Pissanganaq, takoriartigu siunissami qanoq ingerlassanersoq. Ja, massakkut pinngortitami pisuttuarnermik nuannarisalik Qaqortumi pisuttuaqatigalugu paasisassarsiorfigaarput. Avukati. Qakit. Avukati, avukati. Pisuttuarnissaq 54-inik ukiulimmut Karen Kielsenimut pingaaruteqarluinnarpoq. Tassa pingaaruteqarluinnarpoq. Soorlu freeraangamaluunniit pinngortitamut pisuttuarnerusarpugut uiga ilagalugu. Tassa taanna uannut pingaarnerpaavoq pinngortitaq pisuttuarneq, aalalaarnissaq. Taava ukiukkut aamma sisorartarluta pisarpugut uigalu. Karenni unnuarsiortutut suliffeqarami timini uninngatippallaarnaveersaartarpaa. Tassa ullaakkut soraaraangama aalatilaartarpara. Ullaakkut ualikkut unnukkut suliartoruma tassa aalatittuaannaavittarpara timaa tersarpiarneq ajorpunga. Tassa taakkua pingaarnerutikkakku pisuttuarnissaq timi aalatinnissaa taakkua pingaarnerugami. Ulluinnarnilu timersorneq ajorami qaqqamut pisuttuarnissaminik aamma pingaartitaqarpoq. Meeraaninniillu uanga aanama pisuttuattarnikuugama pinngortitami qaqqanut. Aamma tassa qaqqasiorneq aamma nuannarisuugakku. Ataasiarluarmi palasip qaqqaa qaqinikuuara Sisimiuni. Suli maani qaqqat suli qaqinngilara. Kiisa ukiarpoq. Suu. Peqqinnarnerpaavoq. Peqqinnerusumik inuuneqarnissaq Karenip aamma pingaartitaraa. Ila ullumi makkunani eqqartoramikku inuit peqqinnerulernissaq eqqarsaatigalugu. Taakkua aallaavigalugit ima tassa pinngortitami tassunga pisuttuarnerusarpugut. Karenip pisuttuartarneq iluaqutissartaqartoq oqaatigaa. Pingaaruteqartorujorujussuuvoq, taavalu aamma ilaanni qasugaanni nuanniillioraanni pinngortitaq tassa taanna aallaavigalugu tassa taanna pingaarnerparpaarpaavoq. Qaqugukkulluunniillu pisuttuartoqarsinnaammat siunnersuutissaqarpoq. Pinngortitamut pisuttuartaritsi tassa taanna pinngortitaq peqqinnarnerpaavoq, fyrremi sumiluunniit pinngortitaq tassa pingaarnerpaavoq pisuttuarfigissallugu. Siunnersuutigerusuppara pisuttuartassuusi peqqinnaqaaq. Ullaajugaluarpoq, ulluugaluarpoq, suugaluarpalluunniit tassa peqqinnarnerpaavoq. Laila, qanoq eqqarsarpit? Tassa ilumooqqissaarpoq. Uanga pisuttuartupilussuusarpunga silaannarissarluni timi aalatillugu eqqarsaat aniatilaarsinnaallugu. Taamatut aamma suliffeqarfimmi sumiluunniit aamma taanna atorsinnaagaanni, anillalaarluni suliaq qimalaarlugit uterfigeqqillugit isip nutaani isigalugit taanna aamma iluaqutaasinnaasarami. Suliffeqarfimmik allat taamatut aallartitaqalerusukkunik tassa ambassadøreqalerlutik qanoq iliorsinnaappat? Tassa Kalaallit Timersoqatigiit Kattuffianni attavigiinnassavaatigut, nittartagaqarpugut, Facebookikkut sukkulluunniit attavigisinnaavaatigut tassa. Qanoq taava suliffeqarfiit iluaqutigisinnaavaat immaqaluunniit nunatta? Tassa peqqinnerulernissaq, suliffeqarfiit aamma sulisut immaqa ataavaarnerulernissaat, napparsimavallaannginnissaat, qiimanerulernissaat, ima suliffeqarfiit kikkulluunniit taanna kissaatigivaat. Aap. Siunissami qanoq pilersaaruteqartoqarpa? Tassa neriuppugut siunissamut taanna pikkorissaasarneq ingerlalluassasoq, amerlanerulissasullu taamatut pisariaqartitsilluta attavigigaatigut, taamaasilluta nunaqarfiit immaqa aamma allaat tikittarsinnaassagaluarpagut. Ilissimi Neriuffik sinnerlugu eqqarsalerpisi, peqataasariaqarpugut? Uanga nammineerlunga soorlu kisimiippallaarnera taava immaqa illoqatigisakka ukua allat immaqa immitsinnut kaammattornerulersinnaassaagut. Ila una nammineq silarsuaraqartarneq, kisimiittarneq, taanna qanoq allatut, uanga allat eqqarsaatigineq ajorakkit suliakka naammassinissaat ila. Taanna assut qanoq immaqa qimalaartarnissaa taanna taavalu aamma nammineq ilumut piffissanngorpoq tusarnaarlugu assut soqutiginarpoq piffissanngorami aamma pisulaartalernissaa. Aja, oqarputit pisuttualaartarlusi. Pinngortitamummi pisuttuartarpit? Pinngortitamut maani illoqarfimmiunngitsoq. Siornatigut pisaffiginerusarnikuuakka. Kisianni angalaaraangat asimiilluta inuk pisorujoorsinnaasarpugut. Kisianni aamma taanna saqqummiunneqarnera soqutiginaatilippilussuuvoq. Ja, aamma kissaatiginarsinnaavoq kikkunnut tamanut atorneqalernissaa. Ila itersaataavoq. Laali, uterfigeqqoriarutsigu taanna 2030-mi nunarsuarmi aalanerpaanngorsimasutut uagut nunatsinni takorloorneqarpoq. Innuttaasut aalanerpaanngorsimassasugut. Tassunga aamma tunngassuteqarpoq suliffeqarfiit taamatut pikkorissaqattaarneri. Soorunami suliniutit arlaqarput assigiinngitsut. Kisianni tassa una anguniagaavoq, Kalaallit Nunaat Timersoqatigiit Kattuffiat kisimi kivissinnaannginnami taanna anguniagaq. Tamatta arlaatigut iliuuseqarsinnaagutta iluaqutaasinnaarujussuugami. Angerlarsimaffinni, meeqqerivinni suliffeqarfiit arlaat kikkulluunniit nammineq sorareernerup kingorna. Taanna timimik aalatitsilaartarneq, peqqinnerulernissaq. Taanna kikkulluunniit kivitseqataaffigisinnaavaat. Piffissaqarpianngikkaannimi soorlu mikisuuteqarluni, meeraqarluni, suliffeqarlunilu, igasariaqarlunilu, qanoq siunnersorsinnaavigit? Apeqqutaasopilussuuvoq soorunami uanga meeraqanngilanga suli, decembarimi aatsaat paasinarsissaaq taanna akissut allanngussanersoq. Kisianni arlaatigut taanna uanga oqariartuutigiuaannarpara illit makikkuit sunaana ullumikkut anguniarit. Soorunami sulissaat immaqa meeraqarputit, igassaatit, niuerniassaatit. Kisianni ilaqutariittut tapersersoqatigiissinnaagaanni paarlakaajaalluni arlaatigut illup iluani aaqqitassat aalaatiginngilluinnarluni qitittoqarsinnaavoq aamma timimik aalatitsineq sunaasinnaavorluunniit imaanngilaq timigissartarfimmukartariaqartugut. Kisianni meeqqat aneerullugit, barnevognerlugit, arpaaserluta, silami meeqqat ujaqqanik pinnguaqatigalugit. Ilaqutariit iluanni aamma timimik aalatitsisoqarsinnaavoq meeqqisaraluarluniluunniit. Qititigalugu igasoqarsinnaavoq. Ila, torrak. Ja, tassa aallakaatitarput naanialissavarput, pulaartugut Neriuffiit Kattuffianni allaffissornermut ingerlatsisoq katersuiniarnermilu aaqqissuisoq Aviaja Lynge kiisalu Neriuffiup siulittaasua Johanne M. Ezekiassen, qujanaq pulaartorisinnaagatsigut, kiisalu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni siunnersorti Laali Berthelsen, qujanaq aamma illit pulaartorisinnaagatsigut. Sisamanngorpat aallakaatitseqqissaagut, tassanilu aamma Neriuffik eqqartoqqinneqassaaq, tassanilu kræftimik nappaateqareernerup kingunerluutai pingaarnertut samminerussavagut. Utoqqaat ulluannut tunngatillugu aamma pulaartoqarumaarpugut, kiisalu kulturikkut nittarsaasunngortoqammersut nersornaasigaaqqammersorlu pulaartorissallutigit. Unnummut qujanaq, isiginnaaqqinniarisi, unnummullu qujanaq.